ning arlo ke, ke-ongdung atum ke, ketangho dokok pasarleng kethe atum punoi non pudam-et pulote char, ahok alam seta charju selet huiji. Ano ten arleng kethe atum sitame ketangho pulo, aning ding ame pulo. Keduk jilang atum, oh, la-an sose si nangduk thu le thot. Keduk atovar tovar si damji. Kesung jilang atum, aphrang kangting jilang atum pu. Ilitum ke chethan damlo pulote ili Karbi aso Karbak aso atum ke ilitum ke kelupik kelompik mate non anta thang kevi kebong chinidunde pen atum ta dopik lang. Neli pen dangloklo, ilitum kadokave ta lapu-an thekdun vangvelang, chinidun vangvelang, la-an thekdun vangve, redun vangvelang. Laso angbong pen latum ta inut abangphu bangphi atum lo. Mo ephrang dukdetji, sungkrungji, phosetji, mo lote charsamsetji pu chini pame tangdet ta. Alongle kave kali, aphelang kave kali. Aphelang do, alongle do. Longle do, hapre pho, hapre therok alongle do. Hapre pho, hapre therok alongle do pulo tangte sai chotiki, ma methang chotiki thekthe, jakong ave, horang ave, sai chotiki aphan tangka ave, maha ave pulo tangte, bang kaprek atum aphan le sukti pita chok, mate adhi hai pita chok. Kalima kalang atum marli atum di, methang klem un-e dam un-e pulo tangte, methang longle pulo tangte, kaprek atum aphan le paklem tame sok chelongdunji. Lahai ke kachonghong un-e. Ilitum Karbi atum along ke kelup puta dokok ke, kelup hia, mate ketangho. Ni, ilitum alam pen ketangho pupo. Ketangho kethepik ajoine lo. Non amatsi longvuk nang, non amatsi arbak hop nangji, pini amatsi ning kehang ason anta plenglam nangji. Ahal TV ta long nangji, mobile ta long nangji, ha ek ok anta ekdom hor ok ekdom pini amatsi arbak hop nangji. Laso ketangho. Ketangho ongsi non puta Hemprek ta kelong un-edetlo, kalima kalang don marli atum. Ketangho aning dokok pulo ilitum Karbi aning arlo ke, ke-ongdung atum ke. Ketangho dokok pasarleng kethe atum punoi non pudam-et pulote char, ahok alam seta charju selet huiji. Ano ten arleng kethe atum sitame ketangho pulo, aning ding ame pulo. Him non la sorkar kedongko si la, non government kedongko, irideng jakong horang kedongko si, epok chepathe dun o nangpo, tangka maha arbak dun hop hop nangpo, esopo account, emethang account sob ekdom chepapleng dun thap thap nangpo, longle phelang namdun khut khut nangpo, rong asor atum chui cholonghoi, cholongle cholongle nang, chiji atum cheng chinoi, rengji atum renghoi po. Lapuson apotlo. Jongsi halatum ta epokdet kali, non chobom, non dobom chot kali, mo ephrang sungkrungji, mate mo ephrang bang dukhrupji. Hemprek hang pulo tangte mo ephrang ko-an lone kareng meji, ko-an lone kemeji, ko-an lone ke haladak itum keplangji, kephiji pirthe ilitum along dolap pu, pu labang avedet. Mate mo Hemprek longloklo pute pirthe ilitum Karbi do-an arat atum ke nangchodun longdetji, nangplang longdetji, nangphidundetji pu tong kamatha thurong nai pini. Mate non hala Hemprek kelong an kenghong un-elo, kethilot pone, kejanglot pone pu tong kamatha rong nai pini. Thilot janglot pu seta aso asu aso amun pirthe ke daksi dopo mati Karbi Anglong si. Mate mo aso asu ahut ke nani tong chingdat lap ma, nani do chiterek lap ma kalilo mati di. Lapuson thakthak si arleng kethe atum ta ketangho pulo. Laso apotsi Hemprek kehanghedetlo, panungkuklo, tangka nasi amek tanghodun ronglo, amek lupdun ronglo, pu amek bondun ronglo. Lapuson thakthak si ilitum Karbi Anglong atum ke longle hapre pho therok do, lake bang aphan le paklem, emethang le klem ta ningkan isi. Non acheli edun nang, langsom dun nang, lang me lang langdun nang, lang pirthe. La-an si mo rot nang, langti nang, langrem nang, la-an si nangleji. Kalima kalang don marli atum di. La-an si nangleji apot, ane chonghong un-elo pu amat jordet. Jordetlo, longlo. Lakh pho therok bak, ane long tahai po. La longlok pen, lata bang le chopado thek asonte lata mesenji. Non abang ke, laso lakh pho therok longle jordet pen, tangka longlo. Isi namlo, tractor, power tiller, to, lata mesenlo. Alangtum jongsi klem pame dam pame pulo tangte, tractor namlo. Oh, ne si kethek aralo, ne longsi tractor ke dolo pu tong kamatha nai pine. Kepangplongdun nangte kepangplongdunlo, chiklo jon pho therok pen rop rai. Lakh isi ra suri thomkep phlikep tractor kenam pen kejor ahut suri phokep. La kalilang. La chot kalilang. Mobile namdun tanglo. Suri phokep therokep abang mobile. Chingkidun tanglo, wrong number. Arloso. Ma, mat aphan lone kalili kalanglang. Konat nane ajirpo atum pen ajat pen ekdom. Tangka dokok avedeng. Hor jundunlo, ok chodunlo, pirthe la ahem asor abang ta ili sorlo atum ta kachethandun thekthe pulo. Kachebongdun ara kachingchekdun ret kali seta lamsam pen chethandun thek cheparedun thek nangji pulo. Apinam lapulo, ahem asor lapulo pusitame kroidun ong, abedun ong te chokche pu ke lahelo. Lapen sopinso atum sitame ne henlo ho pinso, dak hem ke ne henlo pinso. Apot nesi pirthe ta ke control po, ne lam ateng si dam nangpo pu chokche. Ahem asor aphan ta alam arjunang pu so pulo, charjuje pulo. Kedamlo. Ajirpo atum agari pen dampo, hor ok jun nangpo, nane gari heno dak chebonaidunpo, ko, phoi phoi along 10,000, 15,000. Hor ok chodang hadak abang sapselo. Hala dak ko-an ano ne kedam lahai abang ke chethan thelo. Anke TV, flat TV, non malom ke la flat TV. Oh, lasi kenangpo. Ehem arlo thang ave, ando lahai matha thelo. Vandetlo. Vandetlo, hem nangbitanlo. Lang arelo. Anke chiklo jon dang thangthelang. Phone pen arnivang si wrong number kechingki. Ahem asor chinepdunbom, chinepdun longbomlo. Alam chelongbomlo, chebonglo, ikovet ingthurai. Jutle. Ko-an ne ako, hopta ne, irui ne ke nana ne damlo. Arloso alam pen chevan hoi hai nane lapu dolo. Chebong-ilo, phone chingthudak ingsamri. Tractor ta damjuilo. TV ta damjuilo, mobile ta damjuilo. Auto pai chonamdunlelo. 40 ne 50,000 ne 50,000 ne 60,000 ne ma lakh isi ne installment pilo. Ko-an ne hadak kipi teka labang chininedetlo. Auto dolo pulo tangte solai vet no, vekdun vet no, bang ateng bang apun bang achak. Lalo pulote installment ta chitu unpo. Kalima kalang don marli atum dei, chitu unpo. Lasi chitu unji, klem pame, dam pame pulo tangte hala alang ko-an lone ahor ok kecho ahem apiso aso aphan chematha thepinlo. Anke chiklo jon thom jon phli pu. Koson kopu konat pen non hoso poisa tangka dotik ke lapu tudunbomlo. Aphi tu mo vedetlo bo. Lata bang nangche-endet. Jutletlo anke. Alongle ta ave, tangka ta ave, ahormu ta ave. Non ke apiso aso atum ko-an lone aduk kedo. Chom ave, jun ave, adon adon kachorek, adon adon achohang. Arnivang kangdatdun. Lo kacharlidun, iji aphan ta ave. Lapuson ta do ilitum Karbi. Lapuson ta do jo. Bang keche kebe aso atum ke lason ke ave. Bang kachingthur anat chethanpon pikpik, chemumpon pikpik apotlo. Ili Karbi atum ke, kachethanponji kali, kachemumponji kali. Nangthekdunde dana, nangredunde dana, nangchodun longlok lakna, pu la kachelang un-e ta, isi thepik an. Kachinghon kachijinso pusi asap ta avedet ke. Kethek ke la chipupon tot tot, chipinrempon. Asap bak lote nephan nanglitdetlo, halasi non malom ke nangcho, ekdom chotheilo pupo la. Keche-opdun, kepinremdun, kipudun tot lapen ta. Itum ke, kepaphidunpik lapen. Kechelang un-e ilitum, aron barim atum. Akeme alam ethan un-edetlo. Lason un tema, lapu un tema, pupo la pajutlut. Chelut chok, lason ta dopik. Ilitum, lason choklemdun nangpo, lason choklemdunlo pulote ilitum lasonpo, lapu pu ke. Abangphu bangphi atum ke jumpik an. Chethanpon vangve lasi. Pini laso alam arjan mate neli labangso alam o kaningje dam ke ili Karbi atum tangho ret ke heno. Lapen pinanso pulo tangte elam charju nangji. Neke sorlo apot nesi pirthe, nesi dak ahem ke nesi kadokave ta nesi control etpo, nesi klem et dam etpo, ne lam si kroi nangji. La chokche lapen sopinso atum ta nesi sopinso apot ne lam si sop atum ta kroi et nangpo, kadokave ta kroidun et nangpo, kadokave atum ta nangklem nangdamdun et nangpo pu chokche. Pinanso hem isi pulo tangte chok ma chokche ma, koson ma, mo ephrang along sungkrungji ma, mesenji ma, charju nangji, elam chedon nangji, lapen ining ding nangji, tangho nangne. Halaso alam neli kethanpon lake, nanglitum aphan aning pa-oilak nang, komane aphan aning padukkrup nang, komane aphan aning pasolun nang pu aphan kali, ilitum hem isi pulo tangte elam chedon nangji, iki chedon nangji, lapen ining ding nangji, pinanso pulo tangte pupu elam ta charju nangji. Ephrang ke mesenji ma, keheno damji ma lapen ilitum Karbi atum sitame chinghon seroi nangji lapen kemesenji aphan pute chethan chimum pon nangji, aphrang kedun thekji aphan kejutlok, kai amat keremlok, kejutlok, keduklok atovar ke chethan pon nangnelo. Aphrang kepaphrang dun thekji, ansose kechodun longji, keredunji, keledunji alam chethan pon nangji pu aphansi neli kaselam pon, lasi nanglitum chokche lele anke neli apon pusi ning thelo lapen komat nephan ning kepa-oi damji aphan le neli kaselam kali. Lasi kadokave ta dome thakme.